Siempre, siempre me pasa lo mismo cuando llegan estos días. Ahora tengo aquí el regalo que tú tanto me pedías. Luego veo aquella foto en la que estoy junto a ti, tomándola contra mi pecho, digo, otra Navidad sin ti. Las lucecitas de mi árbol parece que hablan de ti, y entre piñatas y sonrisas siento que no estés aquí. En el espejo veo mi rostro acabándose mi piel, y en la agonía de este año siento que muero con él.